Dam maw Zomi, kei ka min Lulun hi ei. Tutunga kong gen ding ahih leh bel tulai khuahun tawh kituakin ci ding hiam, a tuamtuam maw. Media tengah kigen suk kigen to inah maw, tua teng kei zong khat veivei ciang ka lungnuam lo inah nasep teng tawh ahih maninah live zong kihih zo pahpah lo hi ta leh tuni pen hanciam inah tawmkhat kei i ngaihsut dan teng hong gen ning maw. Inah nung zong bel, taden khing zong bel hong suak ta ven cin maw. Zomi khawmpi pen nasiatakin kizo mate, kei bang hileh, mipi hizah kikaihkhopna ka muh ciang ka khitui bang a luang maw. Bang hiam cihleh, Zomite hizah a kithutuak i hih lam mipi muh a, leitung muh a lakkhia zo lai i hih manin nakpi takin ka lungdam hi. Khat veivei cianginah Zomi hong langpang khat le nih a om sam hangin hizahzah kithutuak taka Zomi khawmpi bawl cih pen ka lungdam lua mahmah mate. Tua hong tonpih Pasian min phat masa ing. Tua khit cianginah tua khit tawh zawh a sau vei lo a bang piang hiam cihleh Summun vai mate, Summun pen ut lo pipi a, ZRA te inah man inah cih khawng mate, tua lo amah bek hi lo, hih Tungzang pana naupang kumcing lote mate, pawlkhat a nu le paten va sam kik cih khawng mate, a tuamtuam taden teng hong kahto mate, tua teng khawng hong kahto ngeingai. Tua khit cianginah tun hileh bang hong kahto leuleu hiam cihleh Trump, Pu Trump vai mate, tua teng khawng hong kahto ngeingai inah tua teng pen kei i view tawh tawmkhat tek kong gen ning maw. A masa inah, hih Summun vai le naupang kumcing nai lote vai mate, khat veivei cianginah, zong man zong he, ZRA te zong man lo hiam zong ci kha thei mah ding mate. Zong naupang kumcing nai lote tua bang lianga hi ut lo pipi a bang khat uh, ut lo pipi hi banga hi ZRA te mawhna ding bekbek zon ci taka sasi zona zong hi mai mate, pawlkhatte nasep pen maw. Inah ZRA gum ahih nak le gentehna bang a lan mate, ZRA te lan bang, hoih lo mahmah e mate. ZRA te lan hong cihsak zezen hi peuhmah lo hi mate. Zomite bupi, Zomi bupi lan hi, bang hiam cihleh Malaysia i minam bup lan dingin hi mahmah hoihsa hang cih veka thukim ngeungau inah i tanmat i minam bupi lan. Pawlkhatte inah i minam zong deih nawn lo ahih ciah ZRA lan hi hong cihsak, kei bel ZRA lan hong kicihsak zong ka lungkim lua, bang hiam cihleh ZRA i cih pen Zomi a deih viuveu mate, Zomite a hu nuam ngiat, Zomite a it ngiat, Zogam leitang a it ngiat ahih ciangin ZRA lan ahih leh zong hi mai hen, bang hiam cihleh ZRA te pen Zomi sit mahmah hi, Zomi deih mahmah hi. Hih lan pen Zomite minam bup a lan ahih mah bangin ZRA te lan hi dinga, hih lan na deih kei leh nang zong na dinmun na kingaihsut phat mahmah kul ding hi cih hong gen nuam masa ing ei maw. Inah suhsawng hi ci mate, hih pen en tu a tuak pan e. I tuak hanginah i lawmte inah gentehna bang i tawlai i a na masa mahmah hi, KIA te mah genteh to zel lehang amau zong a kipat cil dinginah suhsawng hi na pai lua hi. Hih pen en tun i tuak hanginah nidangin i Phakan paite khawngin tel ding hi teh, tel ding uh hi mate, tuate zong om lai ding hi. KIA suhsawng hi a pa kha zong om hi mate, ko bang hileh Myitkyina ka om lai inah ei mite khat mah KIA sungah amah na om inah amah nuam na sa mahmah lele maw, suhsawng hi a pa inah nuamsa na va om suak inah nu le paten i telkhiat luat man hi cih khat mate hong gen nuam ing. Bang hang hiam cihleh i gam i minam i khua i tui en kem kei leng kuan kem ding, i tapate inah a kep kei leh kuate in kem ding hiam? Thahat laite Summun bel amah zong amah pen ken ngai thei mahmah la ling, bang hiam cihleh ZRA a hong training va kah leh zong senpi zo diam cih khat hong hin cin maw. Inah amah bel phamawh kei ahi hanginah a dangte kei bang hong kisuhsawng hileh okay a ci ding. Pawlkhat inah nang na ut leh va ciah ve, nang na ut leh na tate sawl ve hong ci maw. A na ut uh leh hong ci vo. Kei a munah om leng ken ka tate phaltaka kuansak ding hi ngei. Kei maw, ken ka tate phaltaka kuansak ding. Tua khit cianginah, a kei ngiat zong Kachin gam ka om lai inah KIA te hi kei, NDA-K te inah suhsawng hi cinah hong man ngei hi mate. Hong man uh ciangah kei zong ut sam lo kai ve, bang hiam cihleh ka minam lah hi lo mate, hih Kachin hih NDAK i cih pen amau i Lawo le Lacheihte kipawlkhopna NDAK om maw, KIA bek hi lo. Tuate na Susawng hi ding a, Myitkyina ka va pai leh hong man, tua hun pen tuk lai hong hi pian in ah, tan 10 on khit deuh hi in ah, kei zong thalawp taka, hua i college kah nading a form va ten ding ci in ah, ka paisuk lanlan le hong na man ta dih lamkal ah, kei bek hi lo, numei naupang hon khat le khangno hon khat hong man maw. Tua ciangin ah kei zong ka lungkham e, bang dan a le galkapte la hi lo ci la thei ngei lo kei cia, ka first experience hong share hing maw. Tua ciangin ah ka gei ah kei sanga uzaw in ah i wanthan ka seppih ka sayi ci nu maw. Tua nu kiangah a bang ci dan i hia le, i mite kibang kei si e le, a bang dan i hia le ka ci le, a man pen, aw, tami e, mate, ka tanu aw, lamkal i cih hi dan hi e, ken zong thei zo nawn keng e, hong cih ciangah ka lungsim hong puak aw. Nidang a a gengen Susawng hi a mih kei ta ve maw ci. Kei zong ka van, na van teng uh la, na van teng uh la, kinawh, kinawh ci mawk. Tua ciang ka van teng la in ah ka pai phei ciangah ka lawmte tawh ka kikhen ding ciang ka khasiat bang hong suak maw. Ka khasiat hong suak in ah kap sawm hi ta kei ve. Ka kah sawm le kei sanga nau zaw, kum zong a cing nai lo, numei khat zong om lailai mate. Numei khat zong amah e ci in ah, amah zong a kap dingah hong kithawi lo ta e. Tua le bang ka lungsim a suak ka hiam cih leh, ei, kap zenzen nawn lo e. Hih pen a kisi pah ding hi lo maw. In ah, a kisi pah ding hi lo. Amau tawh hoihtakin na sem khawm in, hi leng, hi leng kei a si pah ding hi zenzen keng ei. Galkapte zong, amau zong tua dan a a lut mah mate, si pah ding cih om tuan kei ei, phamawh kei ei, bang le bang le kei bel kap nawn kei ning ei cih kizawhna khat om lele maw. In ah ka nih vua paikhia ci pak ni in ah, khat veivei ciangah hih experience ka ngah khak zong bang hang hiam ci-in kei zong lamdang ka kisak. A hiang tu hun ciangah gen dingah Pasian in hong piak hi inteh cih khat mate. In ah galkap Susawng hi, ZRA Susawng hi a hong kisap khak leh bang hanga phun ni lo ding i hi hiam? Tua i a cia mahmah KIA te mate, a dang tuamtuam i Kayinte khawng a kipan mi Susawng hi a na pai lua hi mate. Rakhaite zong amau Susawng hi a na sia mahmah hi, khangno khempeuh bang a kai phial uh. Tua sungah numei zong tampi tak kihel lai. Mate, a si pah ding hi lo, galdo pah ding hi lo, na gam a kem ding, na gam na kep kei leh CNF te hong pai in ah, na hausate hong that ve leh ei pil nai lo ding maw. Mate, hong pai in ah, na hausate hong kaihkhiatsak, hong thahsak, yeye setset a hong kah, hong thahsak. Bang hang ei pil nai lo ding tu hun ciang, khanglo ta ni. I hausate tungah ut ut a sum hong ngen CNF te, en i khua dal kei leng. Hihte hong pai kik ding a, amaute in ah nidang a a tatsiat uh bangmah thaman zong hong pia nai lo, yawzi zong hong pia nai lo in amau hih dan a hong tatsia leuleu ding, nang phal lai na hi hiam? Khangnote in ah thuman thutak hong kan, a kan hi ta mate. A kan kan hi ta. Zuau fake account tawh internet a kikoko hun ding zong hi nawn lo maw. Thuman thutak hong kan leh mite in hong mu hi ta. Hong mu toto ding hi ta. I gam i lei nang na kep kei leh kuan kem ding? Pasal thahatte in kem kei leh numeite kong kipat uh kul e, tun numeite zong om ta. Nidangin ka cih theih mah, Zomite a langpang, buaih lukhu doctor tampipite sangin, Zogam a kem, Zogam tangvalte khedapte manpha zaw lai hi, khedap khau bek bek na leng manpha lai hi ka cih dan mah in ah, Zogam tangvalte, Zotangte, ZRA lut nuam loin na tai laitak un ah, Zoliate in ah ka sih le ka sih, ka minam a ding ci-in ah a kipankhia Zolia tampi tak om ta hi. In ah bangci ding e hiah, numei gal maisa mai a tai lo ci-in ah i pupate in ah paunak a na nei uh a, nei uh a mate. Ei tun gal le sa zong hi nai lo, ZRA Susawng hi ding ci-in ah, na min pa kha un ah, ka angtan huai lo mahmah mate, ka minam a ding ka pan theihna hi cih ding malak lai a, ei pen in ko tawh, cilphi tawh va thuah kha lai mawk hi hang. Ngaihsut huai hi, nu le pa aw, na tate uh na si pah lo ding hi. Nang na tate in ah nang hong kep zawh nadingin ah, na gam na lei a kep zawh nadingin ah, na gam na tate na sawlkhiat kul hi. Bang hiam cih leh i tate i sawlkhiat lo in ah ei khangham ta hi hang. I taten i gam i lei hong kep zawh kei leh midangten hong kem ding a, i ngawngte hong tan ding a, hong thah sang un ah i tate in ah, i taten itna tak tawh i khua i tui i gam a lei a kem dingin nang phal lo na hi hiam? Hong si pah het lo ding hi. Na lung a hihmawh leh thu ngetsak lehteh Pasian vantung miten na ompih ding hi ei maw? Pasian vantung miten ZRA te ompih ngiat hi ei. A gal kidodona buah Pasian in a lamdang taka a ompih lam i muh khit hi mate. Zomite hong langpang peuhpeuh zong a tuah phat het loh lam i muh khit hi. Zomite lang panin thu vaihawm nawn se dah un. Na minamte lang panin thu vaihawm se dah un. ZRA ah kipumkhat ni. Na minam zuak kei un. Minam, Zo minamte hong langpan uh ciang a lamdang nono mate. Na meihlet khana khawng om me maw? Ina nung deuh ina zanhal ni mah hi pah ei, Lamka ah i rainbow tawh sakhi tuihup tawh a kibang zenzen mate. Meite khawng om e, i thum le li om in ci ei mate. Pasian in hong lakkholhna bang hiam Lamka lamah mate. Pasian in na meihlet khana tampi hong lak. Tua khit ciangin ah i Meiteite tawh i kido laisan tak bangin ah nupiten deihtakin thu a na ngetna hang un ah i galte tampi tak ahi hangin ah amaute na zo mate. Pasian in ah a zong vantung a zong hih Meiteite omna lam meiteng pen zin cih taka zing. Ei i gamgi teng vak siuseu mate. Nuai a i kido le tung a zong na kido hi. Tua mah bangin ah ka gen nop in ah hih Zo na tate Zogam galkap dingin na a paikhiat ciang na lung a hihmawh le thu ngetsakin Pasian in a lamdangin hong ompih lel ding hi. Ka tate phal keng cin, na tate a tai ding, a taitai dingin sawl ken mate. Nuntakna khat bek hi, nuntakna khat bek hi. A nuntakna uh na taten a manpha taka a zat theih ding. Ka ta in ka gam ka lei hi, ka lei kem hi. Ka ta in ka gam ka lei a dingin ah na sem hi ci-in ah na angtan theih nadingin ah na tate hong kisap leh sawl lel in, na lung a nop kei leh thu ngetsakin sum le pai tawh panpih in. Tuni in ah, hiah US gam ah thau kikapna vai hong gen ning mate, thungetna in vanglian hi. President Trump pen a bil kikap kha citciat mate, a bil kikap kha in ah, hih pen a lamdan dan mate, sniper tawh deihtaka muingimsa a kap hi napi in Pasian in kem ahih manin ah, ahi cih leh hih a bil kha, kha mate a lu bangmah ci lo maw? Pasian ompihna US gamah kilang hi. A bil liam khin hi napi in ah hong do, hong dingto in ah mate, a security, a bodyguard te in ah a kham kawmkal lakah a khut tum in ah makai hihna hangsan takin hong lakkhia hi mate. Makai hihna hangsan takin hong lakkhiatna social media tengah a man khempeuh kidim mate. En le hang i khitui luang hi. Makai i cih hih bang ding hi mate. Si ngam, makai cihna si ngam lo, mi lakah dawk ngam lo makai khawng i nei kha hiam, kingaihsun ding hi hang. I makaite, i makaite pen eima ah a kikham ding makai hoih i neih ding mate. I makaite in ah mipi tungah deihsakna le itna le i gam a ding deihsakna le itna a nei makai i neih theih ding. Tun Donald Trump bang hileh kum 4, a beisa kum 4 ah a sep sungin ah kha khat a a khasum dollar pek khat bek a la pah. Hih zahtaka mite in ah sisak nuam mate. Mi thongkhesak nuam, thongkhe zo lo. Ei ciangah a tawpna kaplup sawm, kaplum zo lo hi. Pasian in hong kepsak nak leh na tanu na tapate bangmah ci lo ding hi. Thungetna tawh pang ding hi hang. In ah gam le nam a dingin khauhtaka a dingte zong Pasian in thupha pia hi. A sep a bawlna a taih a khan om kha mah ding hi. Ahi hangin thupha pia hi. Cing hi, kem hi. Na minam na itna pen Pasian na itna mah hi a, Pasian na it leh na minam na it loh a phamawh ahi hi. Na hoih semte in ah sem lel ding hi hang, Pasian ei lamah hong pang ding hi. Na minam itna in Pasian langpanna hi lo a, midangte muhdahna hi lo ahih manin ah, tuni in ah na gam na lei a kem dingin ah na tanu na tapate a kisap leh sawlkhia in, na sawl theih kei leh na sum na pai tawh kuankhiasak in. Bang hiam cih leh i minamte mite sal a i om zensa zensa na tate sawl in tua thupha gen dingin mate. Tu laisan takin ah i thupha gen ding hi, i hih sam loh hang, i gam i lei kem ding i tate a kisap leh i sawl hun hi. Thupha i gen nop leh i gam sungah ngeingei chianchian a om masak kul ding hi. Gupkhiatna thu, thupha gen nuam a i hih leh i gam sung hong daih masak kul ding ahih manin, i gam sungah takhu damiahte, mi a that ziauziau, mi sum a ngen ziauziau, mate, mi inn cheih pei ziauziaute, tuate khawng hong om loh nadingin ah na tate sawlkhia in, na sum na pai tawh sem in. Tu laitakin zong i Zoliate om khin ta hi. Pasal na kisak mahmah leh Zoliate na maivuah ding ahih manin ah na etteh ding uh, Zoliate om khin ahih manin ah na kipasalsakna uh hong lakkhia unla, i minam i gam a kem dingin nang mahmah hong kipan in cih hih lai mun san panin hong hanthawn nuam ing ei. Lungdam.